Cuant che a forin dongje di Gjerusalem, a Betfagje e a Betanie, des bandis de Mont Ulive, lui al à mandât doi dai siei dissepui, disintjur: Lait tal borc che al è in face di vualtris, e a pene jentrâts o cjatarês un mussut peât, che nissun si è mai sentât parsore, dispeailu e menaimal culì. Se cualchidun al ves di dîus: Parcè fasêso cussì? Rispundês: Ai covente al Signôr cumò, ma dopo us al tornarà a mandâ daurman indaûr. Alore lôr a lerin e a cjatarin il mussut peât dongje di une puarte, di fûr su la strade. Lu dispearin, ma cualchidun di chei che a jerin li ur dîs: Ce fasêso po? Ce dispeaiso il mussut? Lôr i rispuinderin come che ur veve dite Jesù e che ju lassarin fâ. Po i menarin il mussut a Jesù, e slargjarin parsore li lôr mantelinis, e Jesù si sentà parsore. Alore une vore di lôr a slargjarin li lôr mantelinis su la strade e altre robe verde, taiade tai cjamps. Tant chei che a levin devant, tant chei che a levin daûr a berlavin: Osanna, benedet chel che al ven tal non dal Signôr. Benedet il ream dal nestri pari David, che al sta rivant. Osanna tal plui alt dai cîl. Cussì al è jentrât a Gjerusalem, tal templi, e dopo di vê cjatât daûr, stant che e jere l'ore, e jere za tarde, al è jessît de bande di Betanie, compagnât dai 12. Tal indoman, jessint di Betanie, i vignìn fam. Vint viodût di lontan un fiâr za dut fûr, al è lât a viodi se par cumbinazion al cjatave alc, ma, lant dongje, nol à cjatât nuie, dome fueis, parcè che no jere la stagjon dai fîcs. Alore, voltantsi cuintri dal fiâr, i dîs: Che nissun nol podedi mai mangjâ pomis di te, mai plui e mai altri. E i siei dissepui a sintirin. Rivât a Gjerusalem, al è jentrât tal templi e al à scomençât a parâ fûr chei che a vendevin e a compravin propit dentri tal templi. Al à butât par aiar i taulins di chei che a cambiavin bêçs e li cjadreis di chei che a vendevin colombs, e nol lassave che nissun a nol puartàs argagns ator pal templi. Po al à scomençât a insegnâur disint: No isal forsit scrit: La mê cjase e je cjase di preghiere par ducj i popui? Vualtris invezit le vês fate diventâ un landri di laris. Sintint cussì, i sorestant dai predis e i scrituriscj a cirivin il sisteme di fâlu fûr. Di fat, a vevin pôre di lui, parcè che dut il popul al restave incantesemât pal so insegnament. Ma cuant che al è vignût gnot, a jessirin fûr de citât. Tornant a passâ tal indoman, a vioderin il fiâr che si jere secjât li ladrîs. Alore Pieri, che si jere visât, i dîs: Mestri, cjale, il fiâr che tu âs maludît si è secjât. E Jesù i rispuint: Veit fede in Diu, us al dîs in veretât, che se un i disès a di cheste mont: Gjaviti di li e butiti tal mâr, cence colpâ tal so cûr, ma crodint che al sucedarà ce che al dîs, i sarà dât. Parcè che us al dîs: Dut ce che us domandais te preghiere, crodeit di vêlu za vût e us sarà dât. Cuant che o sês daûr a preâ, se o vês alc cuintri di cualchidun, perdonait, parcè che il Pari vuestri, che al è tal cîl, us perdoni a vualtris i vuestris pecjâts. Tornant une altre vore a Gjerusalem, biel che lui al cjaminave sù e jù pal templi, i lerin dongje i sorestants dai predis, i scrituriscj e i anzians, e i diserin: Cun ce autoritât fâstu chestis robis? Cui ti aial dade l'autoritât di fâ chestis robis? Ur rispuindè Jesù: O vês fat une domande sole, rispondeimi e dopo us disarai ancje jo cun ce autoritât che o fâs chestis robis. Il batisim di Zuan, l'eial dal cîl o dai oms? Rispondeimi mo. Chei alore a resonavin fra di lôr e disevin: Se i disìn dal cîl, nus disarà: E alore parcè no i vêso crodût? Se u dîs dai oms, a vevin pôre de int, parcè che ducj a ritignivin che Zuan al fos stât pardabon un profete. Alore i rispuinderin a Jesù: No lu savìn. E Jesù ur dîs: Nancje jo us dîs cun ce autoritât che o fâs chestis robis.